Test. Testing 1, 2. Malu whamata e fia o le nei tae au. Tātou tūlai whātasi a o lo awina mai le saola na au auna. E tusa ona to e sauninga. Ma le whālo alo lau. Even though I can't see and I can feel your touch, I will trust you, Lord. How I love you so much. Though my nights may seem long and I feel so alone, Lord, my trust is in you. I surrender to you. Even though I can't see and I can't feel your touch, I will trust you, Lord. How I love you so much. Though my nights may seem long and I feel so alone, Lord, my trust is in you. I surrender to you. So many painful thoughts travel through my mind, and I wonder how I will make it through this time. And I'll trust you, Lord, it's not easy. Sometimes the pain in my life makes you seem far away, but I'll trust you. And I need to know you're here. Through the tears and the pain, through the heartache and rain, I trust you. Trust you. I trust you. So au fia pulu mai to wao mo tatu talo amata. Lo matu tamae o le langi. Ia vi ia lava la wafio ile nei tae ao ino mo whairo mātu al whai mai. Ma mātu a ngai mai ile nei malu mo toi sauninga o lau auna. O le mātu wha fo ile o le vi inga le wha manu ma le whane tanga.
I le sili ese o lo lava alofa. Mātou o le anganga pa i a fio mai. Pa i mai fina ngalo ma loto taito tasi. Ai mai se tina whāwau ia nive ma no whālo. Le au fia i le nia fia, nei tai au. Lo mana ngang pa ia wha mawhana whana. Wha manuia nei sauninga ala i lo mafuta mai. I lo lava suafa Yesu ole mātou wala au tuai. Amen. Tātou lala mai lano, whamon. Natu ai le fia ngai tātou ma le sauninga, whaptoa lana au auna. O le amanoa leo le atu ina atu i le sosaiete soaswani a le matanga anuenga. E awina mai ai o le lātou vale alofa. I lana au auna, David Tangaloa whanene. Sa ngaru lue, sa puno wa. E whaia le mea fina ngalo i ailo tātou atua. Wala watu lea mari whaaloalo, tātou sosaiete, o lo tō wawanoa lea. O le wharetua, o le taitai mtanga anuenga, ia emo mataia, ma le wharetua o le taitai soasani ia pōtau nofo le vai. O i la ua ia, o lo la ua au maia, le pale a le sosaiete fi soasani. O lo iai le ata o lana au auna, ma ua moni upu o le atunu u, e le mawhai o na whangalo a fia i lona maho. E mana tua pēa ngā ruenga le lei, a le tioa, le tusi a whai mai, o lātou ngā ruenga, e muli mai lea i a te lātou. Whare tua o le au whai ngā ruenga, o lo lātou au maia, o le ie mātango fie, lātou te tau mawai ai malana au. Whaftai lo tau alofa, whaftai lo tau wanga le lei. Ua sila fia i le atua mea uma. Ona o lo tau sila i le ngata le maftanga i le tino nei malana au. A o le atua malona fina ngalo ua mafu ai mea uma i le nei tae au. Li atu le ngang whaftai. Alofa mai le atua. Au tātou whia ngai mali nei sauninga. Ia iai lana whamanu ianga. Ma ia i umea umai lona vi inga. Ma tātou toe whafoi atua ia te ia le whanetanga. Nei e o i le whamamau. E whamamau lava. Sei tu la o le nei aso au tātou poto mai tono le mal tāpua i o lo tātou atua. Pou atu lea o su tuanga tonu pa i o a ingalua. Yo tu i tu tele mo i tu taulangi. A le tai au o le aso fia o lo tātou tamā o le auna le atua. Wa tātou poto mai ai mai tawai o na tātou whane ina ino lo na swap.
Ma tātua watu ia te ia lona vi inga. O nore mea alofa le ola sa ia fua ina ila nau auna wa tō whanei. Ma e au ai o na tātou le whanonoa. Ai au na tātou oli mo tātou whapeane whatas. Ia vi ia le tua. Tia mai sau wha amen. O lare whai salamu o tā vita. E siri le manatu Jehova. Le oti o na tangata mi o tua. Lea ua tō whai lo tātou uso. Le auna o le sa tau mo le tua mo lon whilangalo. Tanga loa David Whanene. Alal perfecto Jeremia. Whai mai. O outou uma o e vangavangai i a te ia. Yo tau whetā ngisi o na oia. O tau uma e i loa, lona ingoa. Yo tau whapeane. Ua ngau sia le tō o malos. O le la au mata ngō fie. Le tō o lea sa tū. Sa tū le whata o le tū e momoli lono whilangalo. O le so ua ngau sia no le pule tō tasi lo tātu o tua. Mai au i o ne tātu whapeane. Ia vi ia le suafo iowa. Awa o ia lava nā te silofia. Le teimi o lona tangata. O e sa au na ia te e whaia lona whilangalo. Whaia lelo leo whai mafonga. Tai tai tanga ruenga o le ni tūringa o le ngā ruenga I Queensland. E whātalo whātuai. E le mamaru o le tātu au fia le nei tuasu. Whātalo whātu. Ia o tātu ai ngalua. Le whatua ia nive. Le nofo alo. Whātalo whātu. Te o tināra ngā ruenga le nei tai au. Wa moere toa. Ai tu watu ngā ruenga ia te oi nive. E whāu au lau ngā ruenga. E ala I alo ma whanau. Ia sau nia le aso. E a fio mai ai lo tātum tai. Tātou to e wheiloa I whātasi ai. Ma e pele ua tōwha whā. Se i o le nā tai a whāu. Whātaro whātu. Yo tātu ainga. O whai ona su mai, mam liu mai le nei tuasu. Tātou te moli mawina. Whātasi le whā moe moe. O le aso fia o lo tātou mai a tangaloa. Ua tō whai le nei tuasu. Si o le tai a wha aulo e tātou te whailo ai ai. Pea whai tātou te whaia le me whila ngalo ai. Lo tātou atua. Whātaro whātu. Au whai ngā ruenga tofia le tua o mātou I luma nei. O taitai o mtanga ruenga. O mtanga ruenga e ono I tono Australia. Natu le fia whailo atu. Molo tau silfia. I lo I tu tau mtau. Lo la tu ai le sungal whawhengainga ia pasa tonga mautu ia. O ia o lo waia le kālesia mtanga ruenga Queenslandi. I le nuu mamao lawa leo Keynes ia po kenese. Apa maisto amen e moia. Su mai ni tau. E moli mawina to e sauninga. Lousa na ona le sa la tu tau fatas. Tono le ngā ruenga Queensland. So atu ai le sunga ia. Si osi le o talu. Mai se amen. Suga si osi le o talu o ia le o le taitai mta ngā ruenga o le tātou ngā ruenga I Western Australia. I Perth. Wa su mai. Fia moli mawina le aso. Lana wauna. So atu ai le sunga. Le whawhengainga ia au mua mori lupe. O ia leo lo waia le kālesia I vai telefou. Malanga mauma I lawa I Samoa. Se tasi o ta maonga sa o whatasi malana wauna. Lea ua whaiwina
o na tiute i na ua wha malolo ina e le tua. Pito i o lo sua tuai le sunga ia pasa lango lango le vai pas la i lau. O ia lea o le sosani taitai o mtanga renga i Queensland nei mai se amen. So mai ai le sunga ia pasi atua ro pati le sa mai se amen. Ia o ia lea o le taitai mtanga renga o tātou ngā renga i Melponi. So mai ai le sunga ia malo ua maua pasa o lano Smith. Mai se amen. Ia wale su mai le sunga le te olo au le kalisia o ia leo taitai mtanga renga fe ngai mo misiona i Samoa i le so o su mai lana o ne fai masui o le mtanga renga New South Wales. O lo tatu mafuta fo i malsunga ia pas mai yava Ioani malanga mai Melpone lesa to sisile il po na po ia o ia na ole tiol taitai tatu mtanga renga mai mtanga renga Victoria papio na yaile so nei tai au ole watusi au iai le tue fai mona fonga moli ole taitai mtanga renga Queenslandi ole sanga lue ai lana ona ia pasa tanga loa David Faneni o sungale ia pasa o luao mataia pas mai samen ia o ia lea wa to fiele tua e awala mai ai se fa ma fan fa mai sinai pa ia o tatu ai ngan lua alum fa naua tanga loa David Faneni weep not because God calling your dad, your grandpa, your uncle, rest in peace. And God really enjoyed him when the time he stood up in front of this pulpit and preached his word. Weep not. Soon you will see him again if you follow his footsteps. God bless you all. Bye. Lo wava ma le whaaloalo, ma lau whapitoa tuail tātou mawhutanga le nei tai au. Lua se lau tolu sifuru vi inga o le tua, o le atatala ina ile tātou sauninga le nei tai au, e le toi whātou whā, lo whaalo lau whaptai.
Tātou ifo ma whamaulalo I luma o le atua le tatalo. Le atua tolu taspai ae. Ta mā le alo ma le angang pa ia. O le atua lava oe o le pule ao ao I mea uma. Le langi le lalo langi ma lalo ifo le ni lalo langi. Te pule ao ao I lo mātou soifua ma lo mātou wola. O le mafua angal na o le ni sauninga ma le whamu moe le ni tae ao. Lele ua whama lau lau mai ai le pa ia maua lunga o lau au whai ngā luenga ma lau kālesia. Ai tainane foi o uo mai e masani. Le wharetua ma le no whaalo. Ai a inga nganlua ma a inga whano noa le tae au. Talu lau wala au pa ia. I lau au au na safa penao na whao ngālo na soifua ma le ola. E tau tuaina ai lau fe au ma lau ngā luenga. Lea ua e whamana vaina na fe au lea so lea tua. Le mwhai na mātou ngungu pe o maa mala au. Ai au na mātou si le tau langa o le vi inga. Le whaftai, le whamanu, ma le whanene tanga ia te oe lo mātou matai sili o le langi. A wā lea tua ua e whamanavala o wauna. E moe le tunga mau e whaatali ai le nātai ao. Matala ai le langi ai a fio wharua mai. Whalongo I lau leo. Ona tū lai le masau nia whatasi ma oi le langi ma le ola e whavavau. Peitai o le taimi ma le aso ma le tausanga ma le periota. Sa ma whai ona e whao ngai mo lau ngā luenga. Leo ai u le tautua manu ma loe ala I le whamaoni. Mātou o watu leo le vi inga le atua whaaftai o ai tangata. O e manatu mai ai ma e whaonga ina I lau ngā luenga e vai. Peitai le atua leo mātou mori mau whaafonga ma whaalongo launu. Mori mau tāua le soifua au na o ngā le atua. Whaaftai le atamai le ni tae au. Ia I lātou uma ma whai na mātou mori mau ina le ni tae au manu ma lo ma le tae au fia. Iui lava ina mātou whailo ai lo I mātou malingi o na mawhtanga ni soifuang. Pei tai wa I ai lo mātou wha moe wa umai na e saunia. I le langi ma le ola e whaavavau. Whaaftai le atua I mea uma. Whaaftai e ala I o whiong pa ia e o ai mātou. O e o tutoe saunia whatas. Le nātai au mātanga o fie o lau whanau whatatari. Tai o angelu whaaftai lo ngang pa ia whaaftai lo tuspaia. Whaaftai sili lo ala pero Yesu ke riso ma le tau langa tongi ola. Awa le tamalo whai e ovalo mātou o tua e totas. I oe le tua o le tangata to I lalo. Le ase whale tonu ala wawauna. Ai ale au whainga luenga. Le tina ma inga na lua mai mātou uma. Ma lie lo fina ngalo. Tau lava o se mataua o le toto ke riso. Na malingi whalava au I lungo le sa tauro I ka le vari o le vao le langi ma le laro langi le tau langa I tasi. Ai le ma whai. O na mātou wha matalaina. Le soifua sa saa leo le mātou li wha ola le atua. Tau I o se mataua e wha mama. Ma solo I e se ai o mātou ele lea ma whale tonu. Ne ia vea le ma papuni au whamanianga. Ai maisere ni tae au ma le moli mawina. To e sao ninga au nao ngā. Ia lo mātou ta maa ngā le leiwa e wheta lai. E se mea e mātou te mana o le mātou wole atu lea. E ala I lau lava suafa Yesu. Wha mole ta maa wale o lilo e lau sirfanga. Le wha moenga o le aso. Mātou te whaifua pe au noa ma oe. Le ma fai se me tasi fa tau nuhina o na se foi ai fai le tau ele tau lau pe au noa ma oia ngang pa I ai fa mole le fa malo mai le pa ia o lo lava nganga ma le langi ina I ma fai na to le ma tu tau langa le lias fa pe na I na ia ina se nganga na ia o ngale so ma le fa moe ma lau wala pa ia tangaloa la vea ina I se nganga mo oe malo malo
Se taimi ma se tu la i lau au na le mea whainga luenga. Le fola ina o lau tala le lei. A o tali ma whalongo longo lau nu. Mātou te tālo le anganga pa ia e. To ia lau au na. E ala le mana lilolo la va anganga pa ia. Ina ia alu ma le mana lau fola. Whaamali e ina la mātou ngā lama la mātou ngā whia inu. Ma le mativa whale anganga. Mau alo mātou malosi. Mātou lima whatasi e mata pena whatasi. Mau alo mātou au. Manatu mau alo mātou malosi e tau tua lau ngā luenga. Evi i ai o e whaavavau. Ina mātou te tālo le ni tae au tātou ma oe. A matanga o nei sauninga se i ho ale toi taimi. Mātou te whaamawai e matu ina ifo. Lona tino le atua, ilona oli sanga le tumau. Whaatali e le nā tae au e te fio whalua mai ai. Iai au whamurianga ia te mātou uma. Sili mo le whatua ia nive ma le no whalu. Mā ua lunga lo vinga. I loulava suafa Yesua mātou te tālo ole ma wala au toi nei. Amen. Tiro lava no whapitoa nei e wala awan tui loa le pese al whanau. Ia I lo tu temi whapitoa nei. Whaftai. Te loa ua whaumaina ana pope se al whanau. Ia al taimi whapitoa nei o te wala ua tuai le whalitua ia nive. Mo le mori mau I le nei tae au whaftai. Vi ia le tua. Ono te maile mana o teimi whamai mau. Ia vea ia leo leo I whansui aina ngarua. Ale whanau. Pata alofa tuai. Atu sunga. Pawhi au. Pastors. Nei tae au. La le tele foi sau futalanga. Mai tatu tele fermai. O la tena te pata wa. Pata no fatuai, pa piro ai atu. So sumai. Isa nino tanga loa. Ia la fascina o mole mau. Pupu. Takto wo al point a. Ia mama mtanga lo. Este ma mtanga ma fana tele. E first time in ma fana e police time. E alu pe o train vele. Ai lem fai. Ona abise ai lo lo family tangata. Pule ai e polal me fai. A lofa lofa. Ina na. E no fai tsul mama ftanga pe e alu le fapia, alu le fapia. Ai stangata e lofa. Ola lut. Stangata e a lofa tele le atu. Stangata e lofa tele lona ainga.
O se tangata whaitua whine, pai uso, i le whaale tino, ai si le whaale anganga. Ia, amu ia ai mo lona no whanga, o tali tonu. Tali tonu lo to tangalo sa uni. Yo sa ti apole ko le senga. Ia ai. Tamo fai tu lava pa malo si atu. Ia wale ni foi le i umamai ele le patu. Ona maua i mai o le tino. O te whaftai e lale atua. Sa whapea awa umamua. Ai o te lo, sa uni mo te mame uma. I ne whea wea e o au, o le mea o tulo, mea o te moe ai. Ona wana i loa, o le halu. Ia, e le lase se mea whai, o aso te toi lo wola. E whapena ona. Tu atu i le atua. Whaftai te le atu il whanau. Whaftai le tō tau singa Dad. E leo, o na mea o mai whai, pēna o maa ua, pēna o au tau whai mai lalo, e pēia la atua na ainga. A o lonu maa tau wha solo mal ainga wa tau maa popo la ainga, wha le leibu ma mea uma, sa uni. Ina whatalia e lero tamai titia, a o whailanga choice, ua umano langa ngaluenga. Whaftai tele i whanau mai mamau, e mamau tele mea mai e in whanau. Ai, o le tua le tau i le tamatiti, i whamanuia le tua i tu whanau, whanau i tu whanau. Ia rofa le tua mai ia, whamanuia ia te tō. O le nei ta maama le mamawhtanga. O se ta mai amanao e whaile mea whaia te imi nea. E lesi tangata e pe on tō whafonga ian po e whaingo fie. E le emsa u leo. E whaia pe se sepe sa on me le whatangaro. E whaia. O te solo foi. I lo alofa i lo tuangane. Ni te wa mao i lo tuangane. Ai mai maua i fua lona malaran whana. Ai pepe mati sola matu tuli po wheme te o ie. Pe e fōlinga mai lele sa au. Sa au alu i se o lie au mai nga ngau tangalo. Wa umana wala au e tara e tua tangalo e whailana ngaluenga. Ai se whae se malia lona loto i le lalolangi. Ona fo i mai le tua. Ona i loa lopu moni, ona i tausi polo inga le tua, sa i tua malmanmalo. Alona miti leo lo mafofa o na nao e ano noto. I ona tu e avel feau. O lea na umaloa. Po tau nu. So, o lana ia na me whai mai. O te whia tū a awe whiau. Ia alu. Ia wala au e au le whiau le a le tua. E se nganga i tasi wafa mele whianga le tua. Tasi le nganga i whaaleina. Fia a ngilo langi. Sali il pola a ia pa longo mai o avelenga lang fa fonga mele tua o ia aveina le
Fe au. Na wala au ina ia. O lesi mea tuanga loa. Ono na fatu le utalvou. E momo le tu whaftai tele le utalvou. Ta ita e utalvou pasas me la tu uma. Ile la tu ngā luenga. Whaftai tele. Ile sisi mea o tu whai atu lo le atua mea uma. Ai. Sta mai whaangalunga tā. Tile tu tala noa se mea langa a whaalau. E tile tu me le angalo me le. Ai, na o me le le ia le o te mai a temi nei. Sa miuni e wia mo lona fo atu i lona tamaa. Ia a pape e fo. Lo mo mana fo ia ia ni le la. A fai fo ia te alu. Fai le upu fo ina lea. A Yesu Kiriso, a fai ia te alu. O te soi fo i mai. Ai a fai ia te alu wa walatu. Ia o te la walu atu fo i mai. Ai mo mawhanwhana ro loto. Il to support ni a uma. Wale lo me ngatai. Tamu sua wo le tele me to wanga le lei. To rika. If you involve nga ye me uma. Wa mi se ke ala pa ule sa pe wala wo o solva le o so la per pai laki. Kaya uma tai uma nga te sila fia. E on time nga i so se mea. E le mawhainga a autuai e ki a ia. Ia ai ba tua ko la ko me ia o sa nginga. Da le mawhaingo ap ta vale. O no winga nga whaangalunga tā. E te ulo loto. E o la wale taimi e o te tu i whaia o tunga mau. O le taimi. E whamai ana i o taimi. O le taimi la o malona o la e wanga i loa. A o wōr kaini e. Wala awa e leli. Ai wanga le loa. Ua, pese tangata whangalo tuli le waa leli or something. Wasa wa ka penga o ma mea uma. O te mulmuli. A pea tilo na upu ilan na hafini. Potu, e tau maa lava mai sela mai. Kau le wa tinga ina. Le ai ma se fōlinga kiki la kua. O tinga ina o le kisene anga e whapenga. A ua le wanga mai. Le ai ma se whapea mai a kia. O ia wa mai. Ia au le whananga wai le la aspa mai langa mai kaumalo mai. Ia. Ai nga whai a piskaka kuri se kaimi o le a umasa ngā luenga se ngā luenga. Se mea le nga whai au ke le i mai. Ia o winga ngā le tamai e whaangarunga ta. Oisi lesi mea. Whainga tātele. O lona, ana inga. Halo. Ko o ia awa ko inga. E matua. E le mawhainga. Ma sopo kulunga langa alu. E fu ali mea wai. E le kapla alu ne. I le. Polo inga uma wawa. Uma susu e. Ne whiunga le tua. Tapula alu. Ole rotu. Ika kawanga savali e ia. Ne uma o savali tanga loa. Mai. Ne umi sa ufam talanga. Mo pau ngau meu mo mga tua lo mafufau. Ai ngai ko sila fia le ia. O singa e velo makua. Ia. Wa afa fo mafufau. Uno ma el tino. Ka ka mo fai ku pea o ngole. Se te upu. Se me falele. E
e whaamawhangawhanga ai tu whina ngalo le tau o tangaloa. E whamai anga ia o le kalesia, al mea ngai momua, o le whaili. Ia, a le wa umalo na ona. E te mai whai whanau tele, ai le whaalia e sona lofa. Whapea whala whanau. Ai le anga ala ko inga e se male a. E ke mea ia fotu o la ukale o kale lope ingi mea ngakad. La ukale, le kadle fe vem. Las falei le. Mea ma vai pa o ta vale la fa fo ma pa ka vale la ma diska ia ale a ngoai e lo ma fo fa pe ia pa ia sauninga. Ai pa manga ia fo nga me e ave me ia fo tu ala me la fai mai familia se al kinga la ngo o nga wa afar ai wa afalo ma fo ki le man ku me e kule ai o le so fai na lo ulu le malosi ia afai wa tu ul te mai ia a umal a hinga atu ai ngalua le ai fai al fina ngalo le tua tatu te le fai loto al fina ngalo le tua e ao e tatu te whira e lo ma lo tatu I will see him in glory, all of us. Ola upa fai ai pe kakele pake pe poai mua i kake ko whira ai i le ola i whavau. I whaftai tele atu nā, ma se muli maunga. Wa kerisi mea wa wangalo e ke ala wa kere me whare ko inga ai. Wailo kaukala. Ta tatu taimi. O le wala koe fwe wa ui e le taimi. Ia ngā fwe ma se a onga fwe a te au. I o wawawa me le lotu. Ai o te ro la whai watu. Lau muli mau. I le pese fia ke le iai. Au ke le whipis pālangi. Pa o le pese. Lau kam whai pia pang wala ngang. A kam whai kumat whangau. E usu pese le wha mawai a kumat kamara. Ona o lan pese ale fifia iai. Whai ma pese ke re ropo anga upule ka ai alua. Ia, wala o te rei whanau pamulmuli. Ko pewa. O i lofo i ko inga le manga o se mea. Anga tua kue wa levang o ke ngia sesi. Ia lau vaenga ni e whakinga ia dad. A koe fwe mal au whai a wā. At wharu la vele e pe fiu a kasi alu po kangaloa. Ia, ne koe ngongo kusesi o. Ia lofa le tua mai ia. Whaongongo mai i la ku gaming ei mangu o mo le mangoa. Amen. Ia lau tam whai atu i pesere fia ia se au. E wai ko le e kangaloa ia au. O sweetie, ale sweetie. E wawa kuma le sweet, o sweeta. Whapea le kalfasi o koloa. Ai ko le au ia, honey bunny.
Lele ki ingo. I'm not on the ego trip, nothing of my own. I made mistakes and often sleep, just like but through I'm just a special kind. When he was on the cross, I was on his mind. I'm not on an ego trip, but nothing on my own. I made mistakes and often sleep, just like flesh and bone. I approve just someday, just like I say. When he was on the cross, I was on his mind. I'm not on an ego trip, I was on his mind. The look of love was on his face, thrones were on his head, blood was on his scarlet robe, stained the crimson red. When he was on the cross, I was on his mind. He knew me. He loved me. When he was on his mind, and heaven shines. I'm so unworthy, such in mercy. When he was on the cross, I was on his mind. When he was on his mind, I was on his mind. Yeah, pamarurua tu boleh luar blank kumal pepa. Si koe whāwau se si kandiwa. Ie le swafa Yesu. Amen.
Mo le atulenga whaafitai le whalitua ia nive, mo le mori mau tāua i le la maafutanga ma le sunga le whaafengainga. Ia e meise foi ia le pese mātango fie sa pese ai ma le sunga le whaafengainga. Ia whaamanuia le atua ia le ngata i lea sanga whaamaise pere mana o le angang pa ia i le whalitua ia nive. O le mine o mori mau le whaife au, ua tu ina mai e lana o ona teitai sunga ia pasta ulua mataia ia le mori mau o te whaia. O le sunga ia pasta tonga mautu ia sa ngarulue mua ma le sunga ia tangaloa David Fanene ia na so o mai lea ma le sunga le teitai mtanga luenga ia ona whaai umai lea ia te au. O wai le aiso tātou e ola mo ia lava, e le oti fo i se tasi mo ia lava, o wā whai tātou te ola mo le li. O le nei, pe ola pe oti tātou o tangata o lava o le li i tātou, a wā o lo ola wa ia keriso lea, a o lo oti o lo umanuia lea. Sulfito me lua fes furfa, baptiso ina ile sunga ia tangaloa whanene, ma le ainga ina ua whaiwina sauninga whaapitoa, Samoa, mo le atua, a le taitai au au, pasta wili papu le taitai au au, le ngā luenga al sistek, i le lalolangi, sa whaia i nei, i le malu nei, sa la whaatasia tuai i le kalesia Southside, ma ngarulu ai tangata au lotu, ma le keona ai i a reupena. Me lua fes fulfaa o le seminare au whaingaluenga Australia, a toa na malanga mai eisu i komiti au au, whaapela au whaingaluenga umai tono Australia nei, na wai elisunga tangaloa e nā tele i misia se aso lea polo kalame, ta ua le au whaingaluenga le atua na mai tawina le tele o ana fisili, langa ere ileva o na lotu lana wauna. Na fisilingi aile taitai au au ngā luenga Samoa tuto tasi pasta wili papu. Te sema lua fesulfana wha uu ina aile tofito ina, a wale sauni atu mo le wha moe mo le aonga i Samoa. A perila lua fesulima, na malanga aile sunga le to ina ya tangaloa whanene, wha tasi aima le sunga le to ina ya lumanai ma uka, mo le aonga wha whaifi au no wha inga na whaia i Samoa, mo le tasi le tausanga, e nao le toolua sui o kuniselani na awai atuai. Sulfa merua fesfuluono, na whaia ele whaunga a le aonga i Samoa, ma na whaamuni eina aile tamu whaia lana au auna, ma na whaau ina aile sunga le whawhenga inga, i a tangaloa David Fanene. I ulai lua fesfulfitu, ina watulai mai manuian, wala uina loo ia avea mwhaife au le kalesia i Southside, e au aunai le keona reupena o Southside ma Annalee. Mati luafe a perila luafe sfulfitu na whai ITVT Misiona Region o le whawhengainga ia David Tangaloa Whanene na ia whengai ma le keona reupena na ia whai le papisonga ma e to fitu i la tau na papatisio ina aivi ia le atua. Sultasio se tema luafe sfulfitu na to fiai sunga ia Tangaloa David Whanene ma whaife au ale au talavau na tangaluenga e tuso tō whinga mo e ngā rulue i le isi tolu tausanga. Sfuluiva meru a fe sfuluvalu, wha mawai ai marana e kalesia i Southside, ma le keona reupena a e si tia mai ngā rulue i le kalesia i Purple Park, ma le keona a Sarah. O Purple Park malaikat, misia le au au nga lue ma le wha maoni i le teimi mo na tiute. Fitu le luono aprila lua fesuriva na whai ai sauninga whaata lai e lua i to tonu o Brisbane nei o le whailaunga whaapito nei sauninga na whai ai to tonu le malu nei. O le whawhengainga ia Tangaloa David Whanene o le 5 tausanga taluai sa nofo ai nofo o le tangata uso a siasi ma whaalongo a o launga ina le teitai au au pasta wili papu le toe whiau le nei paneta ai o lea, wa ia tu lai mai, ma launga ina le whiau lava le tasi, ua na o Yesu e whaola inai. Amu ia le au auna,
Pe a Saulo na ali e mau o ia o loo whapea o na whai. Wa o tau le tau alelei, ua i uia te au le tau sinionga. Wa o ta ofi le upu o le whaatua tua, o le nei wa te wina moa o le pale o le amia tonu. Le fua ina mai a te au i lea la vaso, o le ali i le whaamsino amia tonu, e le ngata foi a te au, a o i lato umalava, o e fia fia i lona whaali mai. Ia o tala angana o le ngalue a le uso au auna ia tangaloa, e na o ni nei mawhitanga o se au auna esele loyal. O ame te tupu i tono le kalesia, e loyal tele tangata ni o whaiwheauni o tangaloa. Loyal, o le loyal, a whaasamo ina, loto mau. Mau le loto. I le upumoni a le tua. Lea la ua malolo e loyal lava tangaloa. I le upumoni a le tua. Lua, e se le ustai mar whaalongo i teitai. E lai titi le mātou teitai tulou, sunga ia pasta misa uluau mateia. Ai whaalongo i tangaloa. Tangaloa e matua, fitsus fumo ntupo on tausanga. Ia e whaalongo lava tangaloa. I le mea whai atu ai, teitai mtanga luenga, i e whapefo i le au whainga luenga. Tolu, o se whaife au e ese le whaaloalo. Ia o te loe e whanau mai i se tamari. I se tupu. Lea whaife au, whaaloalo tele. Ia nei au auna. Wha. Ia nau tau whaafonga. O le tangata o le teimi. Tangata tele o le teimi nei tangata. E tuai mai au. Ai vawe mai tangaloa. Ia ai o waleanian grandchildren. Ia ai o oa si ana whanau. Ia na o ia masi ona whaltua. Ia na rea tutu whaafonga. E vawe mai lava tangaloa. Ia se tangata fo i e whaamaoni i on tiute. E le misi tangaloa le teimi on tiute. Le whaafonga le langi. O ma foi lan tu sia le langi ia le history o tangaloa. Ma le vaenga muli muli. Whaamaoni tangaloa le tupe le tua. Ma lana ta pula. Ilona vafe ngai ma le tua. Ia o le moli mauna i le nei tula le aso. Ia nive o lau tatalo ia maua pe oele malosi. Whaamafan whanaina le mana o le hanganga pa ia. Ia e maise fo i si whanau. Simon ma aleluia. Whaaftai mo le toso ino le ato tangaloa. Ai le lava le lua toso ato. Whaamanuia le atua i toi sauninga o lana uauna. Whaaftai. O le fionga le tua i le ifituina, puno ulo au lau whiri tāntu tal o lo mantu te mai u le langi, whaamnuia i lo fionga la mantu fituina. Le nganti leo la mantu whalongo, wana e whitalai e muia le whitau mo le whalongo mawhaia, au mantu loa wa lanta lanta o na po, whaamnuia lau auna mo le fituina o lo fionga. I lau suafi su wa lau ntuai. O le tusi o whalinga on mtau pue luas fulmantasi o filflia. E whailaunga e mai eisi whiau. Po le tusi whaitau mo tāntou e tusa o le whamamoe. Pe o na tāntou iai whalinga e luas ultasi o te whaituina ma le whau momua. Si e whangante lo na whau pelima. O nā uilo leo le langi fau ma le lalo langi fau. A wau mawai antu le urua ilangi, ma le urua ilalolangi. O le ai fo i se toi sami. O au fo i Ioane na o iloa le aipa ia. O Jerusalem fau, wa luifo mai le antua i le langi. O saunia pei o se ftoano ftane wa teu te wina mo lana tane. Na o whalongo fo i le leo tele mai le langi wa whape mai. Fauta,
Ua whaatasi matanganta le whale whatafa I o le tua. E mau fo'i I lantou. E mau fo'i ma I lantou. E whai fo'i lantou mona no. O lo lantou antua ia. E so loi e sea fo'i e le antua loi mata uma I o lantou manta. E le ai fo'i se toi tangi, se toi onti, po se whanoa noa, po se awe, e le ai fo'i se toi puapua ngā. A wā ua mawai antu mea mua mua, ua whetalai mai fo'i le tie le no whali. Whauta, o te whaia ia fau mea umalava, ua whetalai mai fo'i o ia te au. Ia e tosi, a wā o upu nei e moni ma le whamaoni ia. Whamnia mai le tua I le whaituina o la nā whionga. Waluina le pese whapitoa wa saunia le uwhi pese ia e lala mai pe lalo le manu le tāntu wa whia whaftai.
O lea tu whaftai tele lava i le au whai pese mo le levi inga mātango fie. O lo o mawhai le pese o na launga mai ai o le whiau, whai loa mai ai. E tātou umalava le ala o lo tātou savalia, au tātou wanga i atu i kanana whalelangi, e le whai ngō fie le ala. A leo o tātou wia whanonoanga le nei tuaso ma le nei vaitau, ona o le malanga whaingatā, a o lea taunu unga o le whainga malanga, o kanana i le langi ma le olai e whaavavau, mo li leo whaamaloma le whaateitele o no le vi inga sauni le lei, ma ua ala ngā whitau i foi, ma le whiau whaapitoa o le nei tuaso. Nive ma le no whaalo, ma malu ainga ngalua ma le lasi o lo tātou au fia, o leo wa uma na whaafelo ia, tu umalava o le tātou mafutanga i le so. Tali tonu fo i o le nganga o le whaafelo inga i mawhaiai o na whepa iai a aoma o tātou lima. E whaapena le ata o le nganga o le atua, e pa iatu, pa imai, pa iane. Mo tātou langona aile, loto tele yaso whaapene, a wai whaapei o le nevi inga, o tātou savalia ala whaingatā, ia a olono taunu unga o kanana i le langi ma leo lai whaavau, a o le i whengai ma le sauninga le launga whaamole mole lava ia, pe mwhai ana na whaari mali taimi i lunga o tātou screen whaamole mole o te fua atu iai, ina ia alu tātou sauninga i lunga o taimi, a o leo whaia tātou talo, wala wina leo fia puno mai o tō wao, le atua lo mātou tamanga le lei, e ui lava i na ua malo lola u auna mai ona tiute ma ona whaiva. Wa ave ai o le malanga le maliu ma le oti e mo tusi ai ma whtanga pele i tutonu a inga. Tutonu o lau whiau ma le ngā ruenga. Pei ta iane le atua e ea i runga o mātou ulu ma mātou wa ai atu i lau fio. Wa o lau fio e te taita iala i la mātou whai ngā malanga. E ala ia ua fionga ina ia vela upumoni, mātou te wā ai ma sila i lo nuu ma i mātou uma, mo mātou i lo ai ala o lau fio ma lau whasino manga mo i mātou, ina ia tau nuu la mātou savalinga e whapeo le nevi inga. Pai mai lau auna vai ma le whatau wā i le wha leo ina o lau fionga ma lo fina ngalo. Ina ia mawhai e lau fionga wai mawhai e lau upu, ona pai loto ma wha moe mo mātou anganga. Ma si iti ai o mātou loto i o awalofa. Wha manuia mai lea tua i lawa fionga. Ia fo i ai pea lo lava vi inga. O le o lenga lea ma le tatalo e ala Yesu i lo suafa. Amen. Te lolo nuinga lea e pe ato e tolos fu 5 minute ia o le launga ia ona whaumaina leo tātou sauninga. Au le tātou woi le fionga le atua ma le whiau whaapitoa o le toe sauninga o le sunga le whaafengainga ia tangaloa whanene. O la sisila tātou mau o lo ilunga screen, mo pe tel mo alon whai upo e toru. Se whaamole mole pe mawhai ona tātou whai tau mai o le screen lea tātou, ia o le screen lea au le ilunga i. O la tātou whai tau. Sa sau noa le sunga i a pasta mai awa le te talo whai uana pō. Ile lo pesi tasio tātou na mai taua. Ole upo le te talo na whai ua i sauninga na pō i lunga o le whata. Ole te talo e whaapea upo le te talo. Whaafetai le atua e le o le oti le i unga o le tangata. A o le esi tia le apostolo Peteru tusi o le fionga le atua mua Peteru mua whai Petolu. Whai mai le whamtalanga a le fionga le atua. Ia whawhetai a le atua, e whawhetai lea. Whawhetai mea ufoa i mai. Whawhetai i lau savalinga i le nei aso po ana pōnu na e tō wha, ma e malolo ai lo moenga. Sila le fionga le atua.
ia whawhetaia le atua le tamao lo tātou alii o Iesu Keriso. Aisea, awa o ia whamai o le na whanau fawina i tātou. Ona o lona alofa tele, le alofa le na maliwa Iesu I ka le vario, ua mawhaia I nei, e le tangata ngasala, ona maua le avanoa, e whanau fawina ai. Aisea, o le Roma e ono whai upa lua suma le tolu, o le oti, o le totongi, o le angasala, ua ola le tangata, ai le ai se wha moe moe. E whanau le pepe ola masoifua mai, e iai le aso e oti ai, aisea, le anga o le totongi, o le angasala. Ai whai mai le apostolo Peteru, ia whawhetaia le atua le tamao lo tātou ali o Iesu Keriso, o le na whanauina, whanau fowina, o lona winga, o le whamoe moe sa le ai se whamoe moe, sa ngata le tunga mau, o le oti o le totongi o le angsala. Ai whai mai le atua ia Peteru, whaailoa, tau le whanau o tangata, ua uma o na whanau fowina le tangata, I lona alofa tele lea ia ala Iesu, I kale vario, ina ia iu I le whamoe moe uaola. Ma whangnan tā ua ia te au te talon po. Whawhetai le tua e leo le oti le taunuunga o le whamoe moe o le tangata. Ai e ali mai le au fia ma le ainga ngarua, le ainga I la le anganga I wo mai masani o le oti e leo le unga lea o le fuafuanga le atua mo le tangata soifua. Ai ale me watupu, whai mai a ina ia iu I le wha moe moe, le wha moe moe ola. Whai mai ina ia iu I le wha moe moe ola. Nive ma le ainga, alo ma whanau, le au fia I le so, e leo le iunga leo le whainga mea, le atua ma le tangata. Le ai wai ai le wha moe moe ola. Ma fuanga na upu wha autu, ai le fe au o le nei I tai au. Wha whetai le tua. E malingi loi mata o no le maftanga, ai whai mai le whionga le atua, whawhetai le atua, ona o le wha moe moe ola, au ta oto le sunga le whawhengainga I a tangaloa, I to tonu o lona sā. Ai alanga le whionga le atua, ua iai le wha moe moe ola, le ala le te tauai, nive ma le nofo alo, ma malu I ainga lua ma le ka le sia I le nei tai au, tātou whawhetai le atua. Ele o le unga lea o whainga mea. O le tala ia la salo, whai mai Iesu, tātou oi whawhangu la salo, whapo, wai to tonu o le tunga mau. Whai mai leo leo so Iesu, a whai oi whawhangu o lai moe. Mo le sila fia leo fia, mai tātou uma, o tanga loa o lo moe. O lo tō whai a awa lofa o le atua. Ma fuanga sauninga le tai au nei. O le sauninga, o le toi sauninga o le sunga I a tangaloa. O le tātou sauninga e leo se sauninga wha mawahe atu I a tangaloa. Le ai o le sauninga e wha tō wha atu I a tangaloa. Have a good night. Have a good rest. Because in the morning of the second coming of our Lord Jesus Christ, He will rise back again. Why? Because we have a living hope. We have an eternal life. Fai mai le apostolo Paulo le tuso Filipe e tolu fai pe lusu matasi o le langi o le tātou numoni lea. Lea iai le wha moe moe ola. Ma fua anga na tae nei. Whawhetai le tua. E leo le unga leo whainga mea lau fio ma lau whanau. Wa iai le wha moe moe ola. Le wha moe moe le whai mai whai pe whasi sila iai. Ia iu le tofi le pala. E pala mea laete tuina nau ai. E pala mea e ole tangata le lalolangi e wha mua mua. Ma sa ili mea ole olanga nei. Ai whai mai le fionga le atua. E tala Iesu Mateo e sumaleono whai pe lo sumaleono. Se ale au ngai te mau ai nā mea. E le aiso ola e mau ai. E nao le ola e mau ai. Pe tai feta lai le fionga le atua le au fia.
ia iu i le tofi e le pala. E le ai se leanga e le mamai lava, o lo o teu i le langi mo i tātou. O lona winga, o lai le langi lo tātou wha moe moe. Whanau maalo al sunga le whawhenga i a tangaloa, o lai le langi lo tātou wha moe moe. Le au talavou sa ave ai tangaloa, ma whaife au ma whawhenga le au talavou, o lai le langi lo tātou wha moe moe. Le au fia le tai au nei. Ma fuanga na o le whiau tai au nei, whawhetai i le atua. Tātou te le wha ma vai a tangaloa, ai tātou te wha pe atu tangaloa, manuia lau malolonga. Tō wha ia au le atua. Tātou te toi whei loai i le wha moe moe ola, le wha moe moe i le langi ma le ola e wha wha. A le wha moe moe nga le nā le au fia, na wha pēa ne ai Iesu, i le whamatalaina Iesu o le finangalo o lon tama, o le nei fo le finangalo o le tama o le na wina mai au. This is the will of God. This is the will of my Father who sent me here. O le finangalo leo le atua na umai ai au. O le finangalo le atua. Si le sila ni mele fa sama. Fai mai ia le ma umaua lava se tasi. For ina mai a teau. A ia o toe fatuina. O ia ile aso ngata anga. Ma tau tia le alofa o le atua. E iai lo tātou wha moe moe. E o ai le tama, o lona finangalo, aua ne iai se tasi, e mau aua ne iai se tasi, e misia i le ola e whaavavau, i le wha moe moe ola. Ma fua anga lea, le au fia i le so. O le sauninga o le sunga i a tangaloa, o le sauninga fia. Wa tātou wha awhetaia le atua. O awa tātou i lo nei mamautinoa, atu ina atu oia i le tunga mau, o le tunga mau e whaatali ai, le aso e fio mai ai lo tātou matai. Ai sea, langa le fionga le atua whai mai, o le langi, o le nu e sili na le lei, e le lei atu le mea nai te alalai. E sili atu le langi nai lo, le matango fio Australia ma New Zealand, ma atu nuu o papa langi wa tātou wau mawai, whai mai le fionga le atua o le nei. Wa lato nau lava i le nu e sili ona le lei. O le nu e sili ona le lei. O la le nu e sili ona le lei. Fai mai o le faa le langi lea. La la me faa no noa. Tātou te le faa noa ai pe onisi. E le ai se faa moe moe. A wale au fia mai tātou uma. O le langi o le nu e sili ona le lei. Na pepese ana poa lo sunga le whawhenga ngai atanga loa. Fai mai o le langi e mānaia. O le langi e ese le matango fie. Fai mai o lona sami e tio ata. Lea na leina iei le tusi fai tau. I le aipa ia fai mai o le langi fou ma le lalo langi fou. O le wha moe moenga le nā. O le tangata o le atua. La tātou wa ai nei i le mei loa i tangata o le atua. Tangata le fai mo lātou, le wha moe moenga lea. Mafua anga nea le au fia ma le ainga. Tu te tele mo na tu taulangi. Na wa aia ia tanga loa ina wa wha longo tanga loa i le fionga le atua. Sa wa aia le loto nau o tanga loa. Le an wha longo nei mori mau. O se tangata finau. Awa i loa le mena leina na suia tanga loa i le loto nau. E fia iai tanga loa, i le nu e siri na le lei. O tanga loa e tala anga na ufalongo ai, e maua mea. E tamau a inga. Na ufalongo na whai ana ta avale la upasese sa iei nisi fo i sa whainga luenga ai. E tamau a inga e le lei. Peitai, na le i fasilia tanga loa na mea, ina wai loa tanga loa, e sili atu le nuu, le lei ma le matango fia i le langi, na ilo le telo nei mea, na te maua iona a ao mauna lim. Fai maia, mo ni maua alo ma whanau, o tanga loa sta ngata whai ngā luenga malos. Sa wha moe moe i aile tina, sa wha moe moe i aile whanau. Peitai,
Na iai le mea na sili ia tangaloa. Na sili ia tangaloa le nuu mātango o fie lea i le langi le ola e whawawau. Ai se au mea o ai lau whamtalanga i le mea. Mo le ainga, mamalu ainga ngalua, tātou te loa tangaloa na utou sila fia. O le whaife au na lotu ma whai le ka le sia i laso sa. Ai ai le mea na ilo e tangaloa. Le ana sau no iai whale tua ia niwe. O lona whanau naunga na whina ngalo ai whaife au ia o iai, ia mawhai o na ia tūlai, e la unga le upu moni a le atua. Aisea, o le upu moni lea, o lo wha matala mai ai, le matango fia le ola e whawawau. Niwe, wha mahaloia te oel tina, whale tua o le whawhengai. E iai le tala e masani ai, papalangi, o tua atua se tamale lei, o lo iai se tinale lei. O tanga loi te tonu o le au whainga ruenga ma te tonu o le kālesia, o se whaife au e tumu le whaaloalo, le anta ua le sunga le whawhenga inga ia pasta langolango. O se whaife au e tumu le whaaloalo, o se whaife au e ese le ava. Ia leu tau sisila mai. Tusa, o le tau sanga lea, o lua nei tau sanga. Sa avea au o se whaife au, tama i tono le mātou au whaingalue. Ai matua tanga loa. Ia nei tau sanga e lua sa suma i eile se tasi o le au whaingaluenga. Ia e paula leo le whaife au e la i titi fo ia tea. A le au whaingaluenga uma. E o ia tanga loa. O tanga loa e matua ai ia mātou uma. Ai tomu le whaaloalo. O winga o tangata o le langi. O winga o tangata o le atua. Tangata ia na whanau i le wha moe moenga lea. E siri atu le nuu lai le langi. Na ilo mea o le nei o langa. Sisila iai. O i lea la a. Iai se swinga o le whiau. Lena lau whaitawina nei o le tusi whaitau. O le a aipa ia i le langi. O le a whaafowina mea uma e te leiva ai o te leiva ai. I le matango fie o le nuu siri le langi. Le whamtalaina le apostolo le peru le sumalua. Whaiperu sumalvalu. Se tato whaitau mai lava whaamul moe. Whai mai o le nei ua maua i tātou le mālo e le mawhai o na luluina. O le hao le mālo lea, le ola e whawawau. A inga ngalua, le au fia i le so. E iai le mālo e le mawhai o na luluina. O le mālo lea o le atua, le iai le wha moenga, o le whanau o le atua. Ai sila le mau, sila le mau. Whai mai o le mālo e le mawhai o na luluina. Ia tātou whawhitai ai, au tua le whiau ni tā, whawhitai le atua, whawhitai ai ai lo mātou wha moe ola, whawhitai ai ai le mālo, e le mawhai o na luluina, o le mālo e le mawhai, e se tangata ola, o na suia le mālo, o le mālo e whawawau. Whai mai lo lea, ia tātou whawhitai ai, whaafena whaatino le anganga whaafetai. Tātou te au na ai i le atua. E whaafena whaatino lo tātou au na i le atua. Whae mai au na i le atua ma le mingao. Au na i le atua ma le matau. Ia fia mai ai le atua whae mai. Whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear. O le mana onga o le atua, na i loe tanga loa, e ta tau o na au na i le atua, au na male mi ngao. Au na male mata. E whawhewhea na whaile mea o le au na male mata u le au fia. O le ale mea, whawhewhea na whaile au nanga. O le au na e matau, au na mi ngao.
pe no fai atu o tanga loa se fai fe au ese ma le whaaloalo. Ai le loloto le fai mai le fionga le atua o la tau o wa la tau I lolo la tau fa moi o le malo le mafai na luluina o le soifuanga e olai o aso uma e olai e ola au nai aisia o lana lea whawhetai I le atua. It's the way of appreciation because of the kingdom of God. The kingdom cannot be moved. The kingdom cannot destroy. E tā ua I le whapretania, ole e whawawau o eternal life. Whai mai lo leo le fionga le atua. Wa au auna I lo leo tangata o le maa lo lea. E au auna mi ngao ma le mata. Wa whesiri, whawhewhea. Whawhetai le atua ono le whamoe ola. Ai whawhewhea na whaatino le au auna matau. O le ale winga o le matau I le atua le au fia. E whawhewhea na whailoa o oe o le tangata matau I le atua soifua. Le whai mai ai le afionga le atua. Whawhetai o le whamoe o le māloe le mawhaina luluina. Whawhetai le atua. E iai lo whamoe le māloe le nā. Ai whawhewhea na whaatino le unanga I le atua le whai mai au auna mi ngao. Matau. Le visit o la le winga le meo matau I le atua. Fa feona fa iloa e te matau mau matau. E fa feona fa iloa e matau le sunga ya tanga loa I le atua. Sila I me iloa I le matau. Na matau wa tanga loa I le atua. Tusio fa la unga fa mai se tatu fa longo ia I le unga o ia mea uma. O unga o mea uma le afia. Ai mea uma fai ale unga o mea uma, fai mai leo le unga o mea uma, e ta tau na fai e tangata uma, ia e matau I le atua. Hao? Whawhewhea. Fai mai, ma e ana I ana polo inga. O tanga loa le awhia, a inga ngā lua le mafuanga, na fai fe au ai le aso sā, ai wa whate ia lo tātou a inga wali liu, wa sā wa fai fe au I le aso sa pati o le atua o le mafuanga o lea e matau tanga loa I le atua. O se whaiwhi au matau. Whawhena I loa I matau. E ana o le ana o le upu usi tai. E usi tai tanga loa I poloa I ngā le atua. Nei loa tanga loa a o la unga I le asa. E tasi le poloa inga na te leo matau I le atua. O le ale poloa inga lona wha. Ia e mana tua le aso sāpati e te wha pa iaina. Wa I lone e tanga loa. O le launga I le aso sā o le whiau ma le fionga le atua. E leo se matau le mea. Aisea lea o le matau I le atua. Ma ana I ana poloa inga. O le aso sā le au fia. E leo se poloa inga le atua. O le mataupu a tangata. E se le matau le nei whaiwhiau. O te mena ai whailoa ia te utou le mamalu a inga ngalua. O la utou lupe whaalele le sunga le whawhea ngainga ia tangaloa. O se whawhea ngainga I matau I le atua. Mafua anganana li liu e se ai. Aisea, o polo inga le atua ia fia ai ma le sāpati. Lea na whai mai le moli maua le whale tua ia niwe. Na nau tangaloa. E na te fia tu e la uwa le tala lei. E la uwa le upumoni le atua. E na ia tau atu I le atua. O te matau, o te ava ia te oe. O te usitai ia te oe. Whai mai e suri ane sulima sufa sulima. A whai te alofa mai ia te au. Tausi mai au polo inga. Le ainga mai tātou uma, e leo le leo lau vivi I le atua, e te sao ai le ola e whawawau, e leo le leo e whai o lau vi inga, na e whapea lea, o oe tangato le langi, le ai a le lei lau vivi ai te le matau, ma ona le atua I ana polo inga, e le tā ua e le atua oe o si tangata matau. Mafu anga lea lo a inga, sila ile a fionga le atua, fai mai au tau whapa ia ina fo iau sāpate e fai ma whai longa ia te ai. Ia te au lea tua lea ma tātou. E whawhea na whai, ai sea e whai ai lea whai longa.
Whafonga le mafuanga e whaile whailonga. Ia I loa ai e outou tangata. O au lava o Yehova lo outou atua. Lo ainga I le aso. O le mafuanga na le sunga le whawhenga inga lea. O le mafuanga na e mauti noa ai le whamoe o tanga loa I le whamoe ola I le ola e whawavau. O se au na e matau I le atua. O te mena o I e sila fia le au fia. Tu se o whalinga. E le sao se me le anga I le langi. E whapena fo I tangata le matatau. E le sao se tangata e le matau I le atua I le langi. E ala nana fili ai tanga loa. Ma le fale tua I anive. E silio na ana I le tua. Na I lo le whaalongo I upu a tangata. O whea lale I unga I ui le tangata matau I le atua. Si tātou whai tau mai ale I unga o tangata matau I le atua. Whaalinga e lusu lua whai pasumar wha. Tātou whai tau. Whai maile sau noanga whai tui a niwe ni taia. Wa whai le la tala noanga male sunga I whawhengai. A e mua to e sau. Ia po te alatu fo I tā whelo I moe. Ma o te mana e whai loa niwe male no whaalo ma I tātou. O le aso e fio ma ia Yesu. E te lua to e whelo I ai matanga loa whai mai. Amu ia I lātou e na whaia ana polo inga. Ia tanga ia I lātou le la au le ola. O le langi le ola e whawavau. O lo tu o ngā to tonu le la au le ola. Ai whai mai le upo Yesu. O inae to e whelo I ai. A o ai e whelo ai I le langi le ola e whawavau. I le mea o iai le la au le ola. Amu ia I lātou o e whai ana polo inga. Lo a inga le tai au nei. E tele teimi e la au ngai le au whai ngā luenga au a tau te whaanoa noa wai le langi nei lo tātou ta mā. O upu lea lofa ia upu. O le upu moni a lea tua a auti tangata e moe. O lea e moe lana au auna. Aisea, e iai upo lea tunu e mafua upo lea tunu ona o le tala le lei wa whao ngā ina nei e leo se mea whai mai eira fio ngā lea tua. Sa au whaalongo whapea. Ua whai I langi le wholaunga. Lo ainga ngā lua. Le ai ele ia fio I le langi. Ele I susu I le langi tanga loa. O le ai moe tanga loa. A whai o wa maliu maalu tanga loa I le langi. A o lan mea leina sau fua Yesu. Lan mea whai mai Yesu o te alu ai o te toe sau. Amu ia tanga loa. Ma fua angana o le ola matau I le atua. E mauti noa ai, tātou te iai I le wha moe ngā ola lea, le wha moe ngā lea, na mā fu ai o na fili tanga loa, le whale tua ia niwe ma le ainga. E sili lo lātou ana I le upua le atua. E sili le matatau le upua le atua. Aisea, o I lātou ia e sao atu, o I lātou ia e whaatanga ai, o na tatawa whai tutoa le langi, e ulu whale atu I le aipa ia, le nuu whora wharaina, le wha moe ola, le langi I le ola e wha. O le mele na I loa I atanga loa, wha whonga ia, ina sila mai le atua mai le langi, I le wha naua tangata, aisea mea sila mai e fua le atua ia te oe. La mea au e wa ai mai e fuale atua ia tātou. Le whanau a tangata. Pe te lanu pae, pe te lanu mumu, pe te lanu ludi. E sila mai le atua aisea. Whai mai ia sila fia e le atua. Pe i aise tasi ua poto. O ai le tangata poto. Whai mai le whionga le atua. O se na te sa ili le atua. O tanga loa molo tō sila fia le ainga poto. O la auto lupe whalele, o le susunga le whawhengainga, o se whaife au ata mai, o se tangata poto, aisea, na ia sa ili, le awhionga le atua, ma ia sa ili, po le ale me fina ngalo ai le atua. A o mori mauru whare tua ia niwe, o ata lea mo whapeifu, le whaife aue e se le mimita.
o le whaiwhiau e ese le mimita. Tau te sila fia le pule laa le nei a inga ngalua. A ile, ele mawhai ana tūle le pule laa le o ngātou. A le stage a toa le telen tu I pe tu I o le pule laa lea. Ai ala unga le sunga ya tanga loa. E a mata atu I, o, mo e mai o sau I. Aisia, o le mimita I o le whaiwhiau, e mimita o le fionga le atua. Ina wana I lo nei, na ia sa ili atu I le atua pe se alo na finangalo. Lena ta ua le whaletua ia nive, o lona loto atoa, e fia la unga le finangalo le atua, e fia la unga le whiau alofa le atua. Ma sino aprila le tausanga nei lena tō whaafonga mai. Tolu vai aso. E le whaingo fie. E tolu vai aso. Ai 5 po le vai aso e tasi. E la unga ai le whiau. Wafuanga na le temina la unga le whiau. Peo la utala o whai atu. O le mimita ele, o le mimita vale foi lea. A le fia o na loto. Ua mawhai o na ia sa ili atu I le atua. Mana I loa ai le finangalo le atua. Mafuanga lea. E alui o le la unga. Sau I. Alui o sau I. Ai sea. Mo loutou sila fia loutou lupe whaalele le ainga ngalua. O tanga loa o le tangata atamai. O le tangata poto. Na ia sa ili le atua. Ma ia fili ai. E tu mo le upo le atua. Le upo le atua. Le whiau la le na launga I tanga loa. Le tusi o whaalinga o lo iai whiau muri a le atua. E tā ua o le tala le lei e whavavau. O le pau leo le tala le lei. Mo le au fia e ka le sia ese ua su mai ma tala au mai. O le whiau lea ma le tala le lei na launga I tanga loa. E leo se whiau se ka le sia. O le whiau a Yesu ke riso. Le tusi o Roma mua fai pa suma leona o te le mai le tala le lei. I a Yesu ke riso le tala le lei lea. Na la unga e tanga loa. E ta ua le tala le lei muli. Whaafonga le tala le lei. Whai pe fitu. Ua whape atu ma le leo tele le messengers. Le angelu. A le messengers. O le whiau. O le ale whiau. O le whiau a le atua whamai. Ua whape atu ma le leo tele. I au tau mata tau I le atua. Ma avatu ia te ia le viinga o mai le tuaso le whamasinonga mo le tua whawhine o sunga le whawhengainga. Te lo whate ia o tau tō whawhonga mai o le whaiwheau. O le whaiwheau le ka le sia sampi. Tau sia le asa. Awa whate ia inaua tō whawhonga mai. Wa li liu le whaiwheau. O le mafu anga le liu le whaiwheau. O le wheau le ana mai e le atua. I au tau mata tau I le atua. Aisea. Wale ese mata o le whanau o tangata I le atua. Mafuanga na ua tausi ai le aso mua le vai aso. A wale tausia le sāpati o le atua. E whailoa ai le mata o le tangata I le atua. Le ngata I le whai mai whai peso ai. Ma ia au tau wifo I le na whaia. Wa whai tau nei tanga loa I le tala le lei. Ma I loa ai. E le oifo I le atua. O ia o le whai wheau. E le oifo I le atua. Aisea, na te leo tausia le upumoni a le atua, e whai loa ai lona matau I le atua. Mafua anga nana fili ai tanga loa. Ina ua whaalongo tanga loa le whiau lea. Wa le ngata usita I tanga loa. Aina ia whanau ina ia mawhai. O na ia launga ina le toe whiau a lofa le atua. Lea le whiau. I auto wifo I le na whaia le langi. Oina ia whaia le langi le aufia. Na whaia Yesu le langi. Ai whai mai Yesu le mātou e fitu rua tasi. Wa atu tangata whai mai leli ie. Ai mai Yesu o te lei loa auto. O le mafua anga lea Samoa. E lei loa ai e Yesu le tangata. Langa e langa leli. Ai ese le mea la ifo ai. E ese le aso la e tapua iai. E ese le aso la e alu ai e ifo ai le atua. A o le whiau lea na manao tanga loa e lau. Ina ua ia malama mai e sa ili atu le fina ngalo le atua. Na manao tanga loa na te launga inga. O le ale manaonga o le whiau. Ia e ifo I le na whaia le langa. Sa moa o le whiau o le sa pati.
E ono aso e te ngalue ai, a o le aso fitu o le sapati ai ova. A o whaalau mai o le na whaia le langi le whanua o le sami o le puno vai. O le tau mai a tātou, o Iesu o le tua fōfoa, e te tau ona ifo i ai tangata. A o le ale, le mea o tupu. Sila sa moa ma le au fia. O le ale mea o tupu, ai se ae, ua mai ai fe au. Whaalinga alon ta au pa fulu mali tolu. Whaafonga, sila lau whaitauina. Wa le ifo i le tua fōfoa. Ai whai mai ua lato wifo fo i le tā rako. Molo sila fia sa moa na mafua ina tu ua le aso sa e tanga loa ina wai loa tanga loa e leo le sa pati leo le atua e te tau na alu le sa pati o le atua e ifo ai le atua au le ale me le tupu wa ifo tangata i a satani o le upu leo le ifo e te whaitau le whaapirtania o le worship e lua aso worship o le lalolangi. It's only two worship day. Either Sunday or Saturday. Ai fai mai le fio ngā lea tua, ua ifo tangata le tā rako, le ala lea le ainga poto te mana o la unga i a te utou, le mana onga o tanga loa na mafua ai o na ruese, ia e sila fia foi, o le mana onga leo la nau ona, i ona ainga na lua. A ele ifo i lea tua i lea sapati, e te ifo nei le tā rako i se tasi aso ese. E lua aso. Le fai mai fai pue valu o ifo fo ia te ia, o i la tō uma o e no nofo i le lalolangi. Sa moa o fea le tātou te iai, o le tātou te lalolangi. O fea lai fai ei le ifonga le ia satani, o le lalolangi. Ai fai mai le fionga le atua, ua ifo ia te ia, o i la tō uma. O na o lenga lea, ainga ngalua o te manao e whai loa atu le mana onga o tanga loa. Ia o tātou li liu ese i le ifonga e ifo ai le tā rako o le manu whi ai. Ai tātou li liu atu e ifo i le atua fōfua. Si o manao ai maisina vaenga lea ne te o tō whapea wa o whaia le nei tāra. Si e sila i tusinga mai tono le ka le sia lea. Sila iai o le aso saa o le whailonga o la mātou pule. Sunday is a mark of authority. E ilunga le lotu i tuspaia. Sa tauna ilunga le tuspaia e ustai le lotu. Ale me wafai. E ilunga le lotu ai lalo tuspaia. Ma le suinga o le sapati ma lona tausinga. E whailoa o la umele na whai. Whailoa mai ele kale sia o le suinga o le sapati mai le aso fitu o le vai aso i le aso mua o le vai aso Sunday e leo se mea na whai mai eile atua na i lolo e tanga loa li liu loa aisea e matau i le atua tanga loa e matau i le atua whai mai wa watu o sapati e whai ma whai longa i a te hao ma utou i loa ele atua o utou lea e iai ia o le utou le la vea itanga loa whai mai lo leo le fionga le atua i utou whapai na foi o sapati e whai ma whai longa i a te hao ma utou e la vea i ma tanga loa le ana alena filifili tanga loa i ai loa ai o utou a ulava o Iova lo o utou atua e ainga pele tae au nei o le tangata o le atua i ailo na wha moe moe. Na ia filifili ai, e sili le ana i le atua, e sili le ustai i le atua, ina ia iailo na wha moe moe. I le langi ma le ola e wha vavau, le ala lea na tausia i loa e tanga loa, le saa pati o le atua. O le saa pati o le atua, o le maa whamanatu, o le foafoanga le atua, o le atua na whaia le langi, o le atua na whaia le laulangi, o le atua na whaia le sami, o le atua na whaia oe, o le atua na whaia me oma. Ao, vai aso taitasi, e whaamanatu ina ai pea lea foafoanga, e ala le tausinga o le sapati o le atua. Na filifili tanga loa, a vea oia matangata e matau le atua. Na wa fai tautanga loa le maule fai mai a maua o e ifo i le fai longa lea ale manufe ai. Le aso mua o le vai aso, le aso sa. A inga ngalua,
le tusi i le fionga le atua a maua oe mau o e worship i le atua a le o le atua fofoa e iloa yaso e lua o lo tapua i ai le lalolangi o le upu le atua na alo se ai tanga loa ai se tasi e ifo le manufe ai malona whaatangata malona whailonga o le ale whailonga o le whailonga o le aso mua mua o le aso sa e leo le lelei lao lo tātou vivi e te sao e le langi. E leo le lelei o lau praise God, praise God, praise God, e te sao e leo lai whamamau. Le aina o le na te whaia le whina ngalo le atua. A maua se tasi o tausi le aso mua mua le vai aso, upu ia le atua e inu i le toa sa. Le aingo nive, le aingo tangaloa, alo mawhanau tangaloa, e le manao tanga loa e inu tātou i le toa sao le atua ina ua maua o le te ifo i le aso mua mua o le vai aso ma fuaanga ina ua li liu mai le whaiwhi au ma ia i loa le upumoni a le atua e le i toi whaafsiningia e le whaamalue lue ina e le manao tanga loa e inu i le toa sao le atua ina ua nei loa le sapati o le atua ai fai ale la unga i la sa. O le mau le si tia le fai la unga po. Mo le sila fia le ai, tātou ai. O le mau le na wha mautu ai, le alu ese o tanga loa ma le sa. Le mau lea. Fai mai waso lia e ana fai taulanga, o fai taulanga wa, o fai fe au. O la le mea la e soli e fai fe au. O la e soli le tula a fono le atua. Wa faleanga e fai fe au o au tula fono wa faleanga o me paia o le sapati a sofito le atua e paia a o ai la e faleanga ina o fai taulanga o fai fe au na ngana lata mai ma fai ngofie wa soli e fai fe au o lau tula fono ma fuanga na filifili tangaloa e alu ese ai fai mai o fai fe au, wa le fai loa e fai fe au, o mea le lei, ma mea leanga. Wa le fai longa ina foi, o na ese o mea leanga, ma mea mama, wa lato liliu ese o lato wa, o lato mata i o sapati. Ma ua soli ya ue i lato. Na ua fai tautanga loa le mau lea. Na fili tanga loa. E alu ese vave e alu ese vave ma le mele o le soli o le sapati aisia o lou soli o le sapati fai mai le atua o lou soli na wau ia o ese tangata le ano le mi ngao e soli le atua ai o se tangata na te solia le sapati o le atua o la te solia le atua o e te fialu le langi e te soli le atua. E te manao te fili, ma e vivi, praise God, o olo atua, ta te whelo ai ma oe le ola e whawavau, a le te soli a le atua. Ma fua angana na whetalai e Yesu le mate o le fitu. E le sao atu i le malo le langi i lato uma, lona winga, o ai tangata ia, le fai mai le ali ie, o tangata lo lotu. Pe te lotu la mosa, pe te lotu la mamona, pe te lotu aso fitu. E te alanga le li, ai te le whaian whina ngalo le atua. Whai mai e su le whai upe lusu maltol. Get out! I never knew you. Onu ese o te le iloa, o ia leo ese, a le iloa o leo te praise, vivi a te oe. Mafua anga na leo fia. E leo le lei o lau vivi e te sao ai le ola e whavavau. Le ai o le, whai mai Yesu, e na o le na te whaia le whina ngalo o lo utama o le langi. Iau te loa la wha umar whiau. Na la unga Yesu ai wha longo le whawhine, te loa tala maasan. Ai ua te i a Yesu, ele kea le fine le tumo tangata whai mai, amu ia le manawa na whanau oi oi. Le wha amu ia ia Yesu, ono le la unga Yesu. Amu ia susu na susu oi oi, no winga, amu ia se tina na whanau Yesu, ai whafonga tali Yesu. Whai peso ai, whai mai, a ua whetalai atu ia Emonius
Ai sili o na manuia, o le whaalongo i le fionga le atua, ma tausi ai, le au fia, e le sili, le na e whanau maso i fua mai ai le olanga nei, i a Yesu. Ai sili a Yesu, o le tangata na te whaalongo i le fionga le atua, ma tausi ai, ma fuanga nau tangaloa, amu ia tangaloa, amu ia le tina na whanau mai ai tangaloa. Ai sea, na ia whanau wina se alo, o se tangata e usitai le fionga le atua. Na whaalongo ma usitai i le fionga le atua. A vea leo Yesu matupunga o le ola e whaavavau, mo tangata usitai. O whea le ola e whaavavau le te alu i Samoa. Le a o le ola e whaavavau, o tangata usitai. Tanga loa o le tangata matau i le atua, o le tangata na usitai i le atua. Whailo Yesu, matupunga o le ola e whaavavau, ia i lātou uma o e usitai, ma fuaanga na whawhetai le atua i whaamoi moi ola. Yesu na e maliu mai saunia le ola e whaavavau, mo tangata usitai a te oe, e leo le lotu e olai, e leo ona wau lotu a sofitu o te olai. Leai, ona o Yesu na maliu moa, ma o filifili ai, o te usitai i le fina ngalo o le atua. Mauti noa lea, lo tātou whaamoemoenga, i le ola e whaava. Tau te sila fia o tau le ainga ngalua, tau te sila fia o tau le au fia. O le oti o tangata matau i le atua, o le oti o tangata usitai i le atua, e pele i le atua, whai mai, e sili le manatu o Jehova, le oti o ona tangata a mi o tua, o le ale a mi o tua, o le tangata e whalongo e usitai, e matau i le atua. Oti nei tangaloa wa maliu tangaloa. A le fina ngalo le atua. Ua oti la o. Ma lo la o. O le tangata a mi o tua. O lea fo ila ua ta oto tangaloa ua malolo. E le ngata ia tātou, lo tātou fia iai lo tātou wha moe, tātou te toe wheloa i matangaloa. A o lea tua lae fio le lang. O lae pele ia te ia, e sili ia te ia. Le oti o lana uauna, o le tangata a mi o tua. Whai ule le maulea. Mwhai tātou whai tau mai a le maulea. A whai na misi se mau. Si tātou whai tau le maulea, a tonu le maulea, e tau tonu a matawhi mau. Maua whai tau. O te mana o le au fia. Ua oti nei tangaloa, ai wha amu ia ia Yesu. Ai wha whea oe pēa o maile wala aua le atua. O le ase wala aua le atua, o le ase wha ingoa le atua, wha ingoa ai lou oti. Wha ingoa ai lou maliu, pēa tu ua le malo, tu ua le nei o langa. Ai afe moe fwoi lau whai ngā malanga. Mo tangaloa whai mai Yesu, amu ia e ua oti, o e ua oti o ile li. O lono wingo le whea au tae au nei, le au fia. Amu ia le au nā le atua. E oti amu ia. Ai a oe. E te manatu e whaile lalolangi, e te manatu e te leu stai le upa le atua, e te manatu e whailo lava loto, ai e oti e wha amu ia le langi a te oe. Sa moa e le ai. Le au fia e le ai. A oe e wha amu ia ia Yesu. Amu ia e oti oi le ali. O ala tau ngā luenga, la ngā luenga. Tolu wa yaso tūtanga loa, e la unga le fe aua le atua, ma le toi fe aua lofa le atua. Lea lau oti. E le lei le oti amu ia. E le lei le oti amu ia. Aisea, e oti e iai le wha moe moe, i le aso ma le tai au, e a fio mai ai lo tātou mutai. A tātou sa ili tua po le ase fina ngalo tangalo. O le fina ngalo leo tangaloa, le ainga ngalua. Na tatalo le tatalo, na tatalo le apostolo. Le au soe, o le manao le nei o lo loto, ma lau tatalo i le atua mo Israelu, ia whaolaina i la atou, o le mana ongo Paulo, wao Paulo le Israelu. Ai ale, au auna lea.
O le fina ngalo o tanga loa ina ua, mawhai o na liliu mausita i le upo le atua, ma le upo moni a le atua. E iaila na whanau naunga mana o lana tatalo fo i lea lo tātou ainga i le tino ma le ainga i le anganga. Ia whaola ina i tātou. E te tangi nei o na ualu tangaloa. A o lea se me te whaia ina i mawhai ai, o na toe whailoa i matangaloa. O le tatalo, ina ia tātou maua, le matau i le atua. O le matau i le atua, whaafetai ei leo o iei lo tātou whaamoemoe. Whaamoemoe ngā nā i le ola e whaavau. Ma fuanga nā le ainga, mai tātou uma, e le lei le oti amuia. O le oti o tangata o le atua. E oti le tangata o le atua, e oti amuia. Na toe whailoa i le langi, i le aso, e a fio mai ai, lo tātou whaola. Whaafetai le atua ono le whaamoemoe ola. Amen. Ia o te loa na ua no fafale ia sa tu ia maa ia o tau finangalo mo tātou whaamoemoe le whiau le nei tai au. E le o te langona e tanga loa le whiau ia o tātou lo soifua mola i ne tāpena ina o tātou tangata i le langi i le ola e whaavau. Muri atu le ngang whaaftai i le sunga i le tai mtanga luenga le pasta misa matai ia alofa le tua i sanga whaatumu pēla utu. Au wale fina ngalo le tātou matai. O le whai unga le tātou sauninga e le whai ua i nei. E whai uilunga o le tuunga mau i Pinli. I tolu tasi nawa eila u Puritini. Tātou te whai malanga tuai. A sila i fora u Puritini. Ia e whai asina te lope lata li tulape apisi. Ia e pe awhaitula pe fast full minute tātou te malanga tuai ia mawhai unai ia le sauninga o lana auna wala au lea tātou au fia ia tātou tulai fatasi au iesta piano i fa e malanga tuai e le whaanoa noa pe whaavai o lau tali e te tali e tuai o le whaamaoni le li. Walau ia le tātou nātu i tātou sā alana wauna.